Гәдоуҭа араион аҿы еиҿкааз аоперативтә штаб имҩаԥнагаз аусурақәа рылҵшәақәа ирылацәажәон аиԥылараҿы. Араион ахада аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Баграт Боџьгәа иажәақәа рыла, иахьатәи аамҭазы араион аҿы 33 амаинингтә фермақәа ҿыхуп. Убри алагьы ари аамҭа зегьы иалагӡаны афымцалашара ақәыӷәӷәара 7 мегаваттки бжаки рҟынӡа аиҵатәра рылшеит. Афермақәа зтәу аԥшәмацәа амыругақәа ҩаԥхьа иаҿарымкырц азы аштаб аусзуҩцәа есыҽны агәаҭарақәа мҩаԥыргоит. Иацгьы аҷкәынцәа иалсит, иҳәеит, џьара-џьара иқәыргахьеит. Вот абра Лыхны ачаифабрикаҿы иҟазгьы, уигьы макьана абри 20-ҟа нхеит, уа ицәоуп, атрансформатор ус ауӡом, уажәааигәа абармашь дара актив ааизан, егьи, нас, аҳәан саргьы сыҟан убра, аҭагылазаашьа расҳәеит, нас. Ҳахьнеизгьы бзиа ирбеит, рацәажәароуп ауаа. Азҵаарақәа ирыҳәоз раҳҳәеит. Аиԥылара иалахәыз Аԥсны аԥыза-министр аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делба иазгәеиҭеит аҭагылазаашьа анаҩсгьы хылаԥшра арҭаларц. Иара убас иҳәеит, аепидемиологиатә ҭагылазаашьа инамаданы аҵаратә процесс аиҿкааразы аусурақәа мҩаԥыргаларц. Аԥсны Ахада Иусбарҭа аиҳабы Алхас Кәыҵниа инаҵшьны иазгәеиҭеит, амаинингтә фермақәа рхархәара закәанла аӡәгьы азин шимам. Аӡәымзар аӡәы Аԥсны изакәан азин, акриптовалиута аалыхра азыҳәаны азакәанла азин имаӡам. Аӡәгьы ирымҭаӡац. Иҟоуп атехусловиақәа зоухьоу, аха уи анаплак аганахьала азыҳәан акәӡам изрымоу атехусловиақәа. Аха дара убыс рҳәоит, ҳара атехусловиақәа ҳамоуп, убри аҟынтәи иаҳҭаху аҿаҳкуеит ҳәа. Ус акәӡам ишыҟоу. Ақьаад азакәан аҿы уаҩҵас иануп, ишахәҭоу иануп. Уи аус анапалакра азин ыҟаӡам ҳәа. Убри ауаа ираҳәалатәуп зехьынџьара. Абжеиҳараҩык ирыздырӡом ус ишыҟоу. Ирдыруа убриоуп, еибырҳәо уҳәан-сҳәан ирҳәо, цас ауаа ирыларҵо, аԥхьа азин рырҭан, нас иааргәамԥхан, азин рымырхит ҳәа. Ус акәӡам ара аҭагылазаашьа шыҟоу. Уаҩҵас еилкааны, знапы алаку иҭыҵааны, ақьаад иаԥхьар, убра зегьы-зегьы иҷыгәӡа иануп. Гагра араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Иури Ҳагәышь иажәақәа рыла, аштаб есыҽны аус ауеит. Есҩымш обиектқәа ирҭааны азин еилагарақәа ыҟоу-иҟаму гәарҭоит, макьаназы аилагарақәа ыҟаӡам. Уажәазы араион аҿы иԥшааны иаҿыхан 32 криптоферма. Убри ала афымцамч иамаз ақәыӷәӷәара 26 мегаватт рҟынӡа илаҟәит. Иара убас аилатәараҿы иазааҭгылеит араион аҟны аепидемиологиатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Уи инаҷыдангьы аԥхынтәи акурорттә сезон аҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥысуа ирылацәажәеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Қәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.